peb cov Hmoob es tseem tsis tau paub txoj cai ntawd es seb yuav mus ua li cas yog. Ntawm nws qhov teeb meem ntawd ces yog muab hais los ntawm peb kev cai Hmoob ces peb yeej ua li ntawd. Tiam sis dhau qhov ntawd ces nej tsis paub yuav mus ua li cas es thiaj yuav mus dag kis keb hum tau los yog hais tias muaj me nyuam lawm es yus twb yuav tus poj niam ob los na es muaj me nyuam lawm es yus thiaj ua li cas yus thiaj yuav mus dag kis keb hum uas mus khai xeem tau rau yus tus me nyuam ntawd na. Muaj keb hum ces thiaj dag kis khai xeem tau li rau yus cov me nyuam na. Kuj tias về mặt pháp lý na, thaum neb sib nrauj es neb ncauj ib yam hais ncauj lus xwb es neb tsis mus tim txhua av na, qhov ntawd ces neb txawm nrauj tag los về sab pháp luật ces neb tseem yog niam txiv. Yog hais tias koj mus yuav ib tug poj niam tod los yog tias koj tus poj niam yuav ib tug txiv tod ces koj tseem kiam tau nws ua ntawd na, koj tseem kiam tau nws. Neb twb sib nrauj lawm, neb sib nrauj ncauj lus lawm. Rau qhov tias neb nrauj ncauj lus xwb, neb tsis mus nrauj tim txhua av ces tsis muaj ib qho bản án, ib qho quyết định los rau neb hais tias neb sib tso lawm no na. Ces qhov no txhais tau hais tias peb sib nrauj ntawm tsev nws tsis zoo.